Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Altekenyo iti husto daydi a bandi. Kalpasanna, ammoyo ti aramidenyo. Wen, boss. Boss. Ngem dikay agpadlaw kadagiti kakaduana. Agalibtakkayo. Matungpal, boss! Nabangtagakon. Idumogko pay ditoy lamisa. Ay, siak! Baldo! Awanen, dikon kabaelan. Ibagik. Adu pay ti alak. Aginumtayo pay. Ilatko lattan ditoy tugaw, Baldo. Ayos, nabartekdan. Agurokda payen. Ti aginlalay ni Baldo. Ti kunana ngata ket maamagnak. Maysa laeng a timal ti kayariganna. Maminsanko laeng a lig-isen ket matayen. Boss! Boss Napoleon! Nalpasen! Siguradokayo? Wen, boss, nalpasen. Nasayaat la unay. Apo! Umayak man! Asino dayta? Adda ita ni Crisanta. Rimmuaren iti kalapawda. Naimbag nga orasmo, Manong Joe Velarde. Sika gayam. Wen. Oh, adtoy ti prutas para kenka. Ani, nagadun dayta? Para kadakayo ken ni Apong Victoria. Agyamanak. Umayka. Umunegka iti kalapaw. Paramananka iti inaramidko a kankanan. Agyamanak. Ayanmo, Joe Velarde? Apay a diak makita ditoy hacienda? Amangan no adda idiay kapagayan, senyorito. Inkay nayaban. Sapulenyo, ta kayatko a makasarita. Ibagayo nga umay idiay farmhouse. Sige, senyorito. Agawanyo! Wen, senyorito. Manong Joe Velarde? Apay dayta bangir a pingpingmo? Kasla limmitam? Kua. Dayta kadi ti gapuanan daydiay a Baldo? Kua, saan, Crisanta. Saankan nga aglibak pay. Naistorya kaniak ni Apong ti napasamak. Ay, naulpitda. Awan pilpilienda a dangran. Ultimo idi ni Apong Luis ket dangranda. Ha? Gapu iti sakit ti nakemda kaniak, ni Apong Luis ti nagipapasanda. Anian nga ulpitda? Dayta pay ti maysa a pagsaksakitan ti nakemko. Ta sipud daydi naudi a panangdangran ni Baldo, nangrugin a nagsakit daydi Apong Luis. Ket in-inut metten a kimmapsut ti bagina. Ania? Agingga a pimmusay. Ngem manipud ita, diak kayat a dangranda dagiti trabahador. Ta no kasta ti aramidenda, siak ti makalabanda. Manong Joe Velarde. Makaammo dita no ania ti mapasamak kadakami. Saan. Dika agsao iti kasta. Adda pay pamuspusan tapno mailiklik dagiti trabahador iti kinaulpit dagiti pasurot ni Señor Pedro. Awan sabali, no di ti panagtrabahoda iti husto, saanda nga agsadsadot. Hustoka, Crisanta. Naibagak daytan kadakuada. Ngem, kaskasdi nga adda dangranda a kas ken ni Apong Luis. Sipud pimmusay daydi Apong Luis, inkarik iti bagik a balsek dagiti naulpit a tattao. Nangruna no aglablabesda. Manong Joe Velarde, no mabalin, liklikam koma ti panagibalesmo. No adda pay nasayaat a solusion ti parikut, isu ti aramidem. Saanka koma a bumalbales, ta amangan no maisagmakka. Eladio Velarde. Apay a dida masarakan? Kayatna a sawen, maysa a aldaw nga awan ditoy asienda. Saan a mabalin daytoy. Ken amangan pay ketdi no nasarakanna ni Crisanta. Ngem dina la kayat nga ibaga kaniak. Sakayak ti kabaliok. Siak ti mangsapul kenkuana. Adda ni Senyorito! Dakayo nga adda ditoy kamanggaan. Nakitayo kadi ni Joe Velarde? Diantre. Napnapanan daydiay a tao. Amangan no adda iti kalapaw daydi Lakay Luis, Senyorito. Sige. Inkayo kitaen. Ket ibaonyo idiay farmhouse. Nalawag? Wen, Senyorito! Senyorito, sapsapulennak kano? Nasayaat ta addakan. Aldaw ti trabaho, ngem awanka ditoy asienda? Senyorito. Kasta kadi ti panagtrabahom, Joe Velarde? Apay, napnapanam? Pasensiakan, Senyorito. Addaak ngamin idiay abagatan. Kinitak dagiti mula a natnateng idiay. Agsasaoka kadi iti pudno? Wen, Senyorito. Ket, kumusta ti imbagak kenka idi? Nasarakamon ti balay ni White Lady? Saan, Senyorito. Imposible a saan. Diak pay nakita ti balayda, Senyorito. Pagpapan iti daydiay a babai a nakapuraw, diakon nakita pay. Pues, kayatko a sapulem. Ket inton masapulam, kuyogennak iti ayanna. Matungpal ti imbagam, Senyorito. Ala, umayka, Joe Velarde. Agtugawka ditoy, ta pagsanguanta daytoy nga arak. Danggayannak nga uminum. Pasensiakan, Senyorito. Saanak nga umin-inum iti arak. Ken diak kayat a timtiman. Ania? Ammom kadi a ti lalaki a saan nga umin-inum iti arak ket bakla? Ha? Isu nga umaykan. Danggayannak nga uminum iti arak. Maragsakanak ken ni Joe Velarde. Gapu ta dakkel ti naglakuanda iti mangga. Pudno dayta, Pedro. Ammom, talkek unay daydiay a baro. Ket saanka a nagbiddut a nangdutok kenkuana a katalek iti asienda. Kasdiay ti kayatko nga agtrabaho kaniak, Lorna. Napudnoda iti trabahoda. Pedro, inikkam koma met iti bonus ni Joe Velarde. Iti kasta, maragsakan met. Wen, talaga nga inikkak. Ninayonak ti sueldona. Wen a. Iti kasta, agtultuloy latta ti kinagagetna iti asienda. Pedro, siguradoka kadi iti pagminasanyo? Sigurado, Lorna. Adda pay a pumaknangak babaen ti balitok. Ngem, dadaelenyo metten ti bantay. Ania koma? Saan a bale, ta masakupak met daydiay a bantay. Wen a, ngem. Apay, kontraennak kadi manen, Lorna? Saan. Oh, saan met la gayam. Ngem apay a kasla agrekreklamoka? Pedro. Dika agdanag, Lorna. Ta agpaaramidakto iti alahasmo a pasig a balitok. Joe Velarde, barok. Sika kadin ti agnanaed iti kalapaw ni Lakay Luis? Wen, Apong. Siakon. Idiayen ti pagturturogak. Saanen nga iti farmhouse. Kasta kadi. Ngem saanka kadi a mabuteng? Ni Apong met. Agbutngak koma ngay. Sabagay a. Kaykayatko idiay kalapaw daydi Apong Luis a pagnaedan. Maymayat idiay. Agmaymaysaak laeng. Awan ti makapulpulapolko a pasurot ni Señor Pedro. Sabagay. Ala, Apo. Panawankayon ditoy. Ta mapanko sarungkaran dagiti trabahador idiay abanda. Wen, barok. Sige, inka lattan. Ay na, naimbag la ketdin ta adda ni Joe Velarde. Ket isu payen ti katalek iti daytoy nakalawlawa nga asienda. Naanos ken nasingpet a barok. Kastoyak lattan. Tunggal rabii, addaak lattan ditoy paraangan nga agin-inuto. Agpampanunot. Ay. Kayatko ti makaadal, ngem awan mabalinko. Saan met nga ipalubos ni Apong Victoria nga agtrabahoak. Sabagay, maawatak ni Apong. Isu nga agtungpalak lattan kenkuana. Saanko a panawan. Baketen ni Apong. Ket nasken a pagserbiak. Nangruna ta kanayon a mabambannog iti trabahona. Crisanta, apok. Rabiin. Ngem addaka pay laeng ditoy paraangan nga agin-inudo. Apay a rimmuarkayo, Apong? Maturogkayo koman. Nangruna ta nabannogkayo. Ay, saanak pay a makaturog, apok. Pampanunotenka ngamin. Ha? Kasanoka ngatan no awanakton? Ha? Ania kadin ti sasawenyo, Apong? Pasensiakan, apok. Ta awan met pagadalmo. Ammok a kayatmo ti makaadal. Wen, Apong. Kayatko ti makaadal. Ngem maawatak met ta awan mabalintayo. Isu nga agyanak lattan ditoy kalapaw, ket agserbiak kadakayo. Nangruna ket kanayonkayo a mabambannog. Apo. Wen, Apong. Pagserbiankayo laengen. Ay. Ti babai a nakapuraw. Agsubli-subli iti panunotko. Diak maiwaksi ti rupana iti panunotko. Apay a kastoy? Sabalin daytoy, a. Nakayawanak a talaga kenkuana. Ngem, sadino ti pakasarakak kenkuana? Ta uray ni Joe Velarde nga imbaonko a mangsapul kenkuana, ket saanna a nasarakan. Sadino ti ayan daydiay a babai a nakapuraw? Babai a nakapuraw. Agduyosak kenka. Alex, iho, saanka kadi a sumurot kaniak ita idiay pagminasan? Saan, Lolo. Ta apay? Adda sapsapulek a tao a kayatko a makita. Sino dayta a tao, apo? Babai, Lolo. Babai a nakariknaak iti nagpaiduma. Ania? Wen, Lolo. Sapulek daydiay a babai. Kayatko nga asawaen. Ala, makaammokayo. Saan a parikut dayta. Ibagamto laeng no kaano nga ikallaysam, ta mangangaytayo iti ingrande a kallaysa. Wen, Lolo. Ala, no saanka a sumurot kaniak ita idiay pagminasan, makaammoka. Siak ngaruden ti agsubli idiay. Boss Napoleon! Apay nga agingga ita ket diak makita ni Baldo? Apay a siak ti pagdamagam? Amangan no nakitayo, boss. Diak nakitkita. Apay ngarud nga awan? Ania ti kayatmo a sawen? Siak ti pabasolem gapu ta dimon makita? Ala, Boss! Inkan iti trabaho, Doro. Dika mangdisturbo ditoy paggilingan. Wen, boss! Saanyo a masapulan daydi a Baldo. Amin a kumontra ken mangkalaban kaniak, agturongda idiay impierno. Amigo, addaka met gayamen. Ania nga oras ti sangpetmo? Diak pay nasiputan ti idadatengmo. Sangsangpetko laeng, amigo. Pasensiaka, amigo. Addakami ita idiay paggilingan. Isu a saanka a nasabat. Pasensiaka. Wen, amigo. Ket, kumusta ditoy pagminasan? Madama pay laeng ti panaggilingtayo, amigo. Ngem iti saan nga agbayag, aglutotayon iti balitok. Oh, kasta kadi, amigo? Maragsakanak iti dayta. Naimbag nga addakayon, Senyor! Senyor, adda ibagak kadakayo. Apay, ania dayta, Doro? Ni Baldo, Senyor. Mapukpukaw. Ania? Ania ti kayatmo a sawen iti dayta? Iti aldaw a nagawidkayo, nagiinum amin a trabahador. Ket siempre, nakiinum kami met ni Baldo. Idiretsomo ti kayatmo a sawen, Doro. Kabigatanna, awan met ni Baldo nga agingga ita. Ania? Awan ni Baldo, Senyor. Diak makita. Tallo nga aldaw ti napalabas. Ania? Napananna ngarud? Diak ammo, Senyor. Ngem adda atapko. Ania dayta? Amangan no pinatayda ni Baldo. Ania? Ta sino ti mangpatay koma kenkuana? Diak ammo, Senyor. Amangan no adda laeng dita. Tallo nga aldaw nga awan, Senyor. Imposible met a saan nga agpakita ditoy. Ngem ibagana latta kaniak ti papananna, Senyor. Isu a masdaawak. Di met nagpakada no bilang ta adda napananna. Ania? Senyor, sapulentayo ni Baldo. Amangan no dakes ti napasamak kenkuana. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Awan met ditoy paggilingan. Awan a talaga, Senyor. Napanka kadin dita karayan? Amangan no adda laeng dita. Napanakon dita, Senyor. Ngem awan. Sinapulko iti aglawlaw iti pagminasan. Diak makita, Senyor. Ania? O, sige. Pakasaritak ni Amigo Napoleon maipapan iti daytoy a banag. Adtoy ti inumanyo a dua, Senyor. Boss Napoleon, idissok lattan. Sige, Doro. Sige, Senyor. Agsarsaritakayo pay ngarud ditoy. Agsubliak iti trabaho. Pasensiakan, amigo. Mariknak metten ti bannogko. Isu nga immayak ditoy kalapaw tapno aginana. Rumbeng laeng nga aginanaka met, amigo. Ken uray sika, amigo, aginanaka metten. Ammok a nabannogka iti pannagnam nga immay ditoy. Amigo, sika man ti pagdamagak. Iti ania, amigo? Maipapan iti panagpukaw ni Baldo. Wen, nadamagko met daytan. Kinapudnona, amigo, pinasapulkon kadagiti tao, ngem saanda a nasarakan. Ket sigun iti maysa a tao, amangan kano no nayanud iti karayan. Ania? Kasta ti kuna ti maysa a tao, amigo. Gapu ta saanda la ket ngarud a makita. Kinapudnona, pinasapulkon dita karayan. Sinurotda met ti karayan ngem Talaga, saanda a nakita. Ta no bilang nayanod, tumpaw koma ti bangkayna. Ngem awan. Oh, napnapanan ngaruden daydiay a tao. Wen ngarud, amigo. Ngem saanka nga agdanag, amigo. Ta ita met laeng, masapulko manen dayta a Baldo. Oh, kagawad, senyor. Sinapulmi ni Baldo. Oh, daydiay a tao, ay. Sadinon ti nagturturonganna. Doro, awan kadi nakaapana? Amangan no pinatayda metten. Awan met, senyor. Kaasi met ni Baldo no kasta, amigo. Ngem kasano itan? Awan metten ni Baldo. Ania ngay ti aramidentayo? Ala, bay-anyon daydiay a tao. Saan a daydiay ti mangtaktak iti trabahotayo. Awan, senyor. Saan a ni Baldo ti napateg ditoy, Doro. Sige, mapankan iti trabahom. Amigo, baybay-antayo kadi lattan ti panagpukaw ni Baldo? Oh, diantre daydiay a Baldo. Manaktak iti trabaho. Bay-anyon, amigo. Saan nga isu ti mangtaktak iti trabahotayo. Pinayabannak ditoy farmhouse, senyorito. Adda kadi ipaaramidyo kaniak? Jovelarde, agingga kadi ita ket awan pay maipadamagmo kaniak maipapan ken ni Crisanta? Wen, senyorito. Ladingitek. Awan met ti makaam-ammo kenkuana ditoy asienda. Adun ti nagdamdamagak. Ngem napaayak, senyorito. Diantre! Apay a dika mapan iti ruar ti asienda tapno agsapul? Senyorito, adu ngamin dagiti nasken nga aramidek ditoy asienda. Ta sino ti masurot? Sika wenno siak? Senyorito. Agingga a saanmo a maidatag kaniak ni Crisanta, dagiti trabahador ti agikaro. Ania? Nangngegmo ti imbagak, Jovelarde? Agikaro dagiti trabahador gapu ta bayonabedka nga aggargaraw. Ania, kayat a makita ken maammoan ni Senyorito Alex ti pagnanaedan ni Crisanta? Wen, Apong. Kasano itan, Balok? Saan a mabalin nga isebbak ni Crisanta ken ni Senyorito Alex. Naulpit met laeng ni Senyorito Alex, Barok. Awan dumada ken ni Senyor Pedro. Ammok dayta, Apong. Isu nga uray ania ti mapaspasamak, saan a mabalin a maammoan ni Senyorito Alex ti ayan ni Crisanta. Gapu ta amangan no pagdudursokanna. Agingga saan nga agtungpal ni Jovelarde iti kayatko, dakayo ti agikaro babaen toy latigo! Senyorito! Isardengmo daytan! Husto, senyorito. Oh, Jovelarde! Makitam ita ti bunga ti dimo panagtungpal, ha? Senyorito, saanmo a sapliten dayta awan basolna kenka. Apay ket a saanen? Senyorito, siak ti saplitenyo, gapu ta siak ti saan a nagtungpal. Sige, siakon ti saplitem, senyorito. Kasta gayam ti kayatmo, ha? Senyorito, imbagam idi a kayatnak a gayyem. Apay a kasta ti ar-aramidem? Iti kaanoman, diak kayat ti makigayyem iti kas kenka a mamirmiraot. Huston, senyorito. Saanyo koma a sapliten ni Jovelarde. Sumardengka dita! Senyorito, pangaasim, isardengmo dayta. Jovelarde, isardengko laeng ti mangsaplit kadagitoy padam a mamirmiraot iti kanito nga agtungpalka iti kayatko. Nalawag kadi? Pasensiakan, kabsat. Siak ti makagapu a kastoy ti napasamak kenka. Sinaplitnaka ni Senyorito Alex. Awan aniamanna, Jovelarde. Ta ammok nga immala met laeng daydiay ken ni Senyor Pedro. Naranggasda. No kasdiay nga asitgannaka, darasemon ti umadayo. Liklikamon. Wen, kastanto ti aramidek. Agan-anuskayo koma ditoy asienda. Ket pangngaasiyo, ta saankayo a pumampanaw. Wen, Jovelarde. Agyamanak no kasta, kabsat. Ala, agawidka pay laeng. Ammok a nasakit pay laeng ti nasaplit kenka iti latigo. Agawidka, ket inka aginana. Diantre a Jovelarde, ta dina ket kano masarakan ni White Lady. Ngem iti kanito a maduktalak nga agul-ulbod la gayam, saan la a latigo ti dusana, no di ket ti bala ti paltogko. Hey! Hey! Siakon ti rummuar ditoy asienda. Sapulek daydiay a Crisanta. Hey! Ya! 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 Marciana, rummuarak biit. Innak iti bangir a mansion. Sumarungkarak la idiay. Wen, ma'am. Agsubliak met la a dagus. Wen, ma'am. Nabayag a diak nasarungkaran ti mansion daydi Juanito. Isu nga ita ta nalagipko, masapul a sarungkarak. No kasapulan nga ipadalusko, aramidek. Nagadun ti nagtubo a ruot iti aglawlaw. Agpapan iti hardin, nagaatidtogan ti ruot. Oh. Nagdakkel daytoy a mansion. Adayo a dakdakkel ngem ti mansionmi. Ngem awan ti agnanaed ditoy. Isu a nalabit, agbubuoten iti uneg, gapu ta saanen a nadaldalusan. Oh. Medrina, Juanito, pasensiakayon. Ladingitek, ta saankayo a matulongan iti pannakatambangyo idi. Ladingitek unay. Kasta kadi, senyora. Sige. Agayabak iti kaduak a mapan agdalus iti mansion daydi Señor Juanito. Agyamanak, Manang Victoria. Ita kadin, senyora? Uray inton bigaten, kayatko a madalusan ti uneg ti mansion, agingga iti ruar. Iti amin nga aglawlawna. Matungpal, senyora. Agyamanak. Ken kayatko a ti hardin idiay ket mamulaan iti nagduduma a kita ti masetas. Matungpal, senyora. Agyamanak unay, manang. Sabong dagiti lirio. Daydiay manen ni Apo Init. Lumlumnakan. Mano laengen a segundo, agtaponan. Ngem inton bigat, sumingising manen. Babaen a kapuraw! Ha? Babaen a kapuraw. Addaka manen ditoy tanap? Angawennak manen a kunak. Ammom met ti naganko. Ngem babai a nakapuraw, kunam pay laeng kaniak. Talaga met a nakapurawka. Pasig a puraw ti kawesmo. Agpapadakayo kadagita sabong ti lirio a Maris Puraw. Nagpipintasda, saan kadi? Wen, a kas iti kinapintasmo. Agyamanak. Ala, umayka, Crisanta. Inta agtugaw iti tuktok daydiay dakkel a bato. O sige, mapanta. No kasta, gapuanan daydiay a Senyorito Alex dayta lemma iti takiagmo? Wen, sinaplitnak iti latigo. Iti ania a gapu? Adda dimi nagkinnaawatan. Diak kayat ti agtungpal iti kayatna nga aramiden. Ay, ngem dangrannaka met. Uray dangrannak. Basta saan a maisagmak ti padak a tao. Nangruna dagiti awan basolna. Ania ti kayatmo a sawen? Basta ti makunak, naturay unay ni Senyorito. Aniaman a kayatna, masapul a matungpal. Manong Jovelarde. No dadduma, kayatkon ti bumales. No bumaleska, ania ti namnamaem a mapasamak kenka? Ad-adda a maisagmakka. Laglagipem koma. A no agdarasudoska, ad-adda laeng a maisagmakka. Idawdawattayo laengen iti Dios a sapay la koma ta malawlawagan dagiti panunot ti amoyo ket agbalbaliwdan. Wen, Crisanta, kasta ti aramidentayo. Malemen. Kasapulan nga agawidakon ta innak agluto. Sumangpetto ngamin ni apongko. Ket masapul a nakalutoakton. O sige, umaykan. Bumabatan ditoy tuktok ti bato a nagtugawanta. Itulodkan idiay kalapawyo. O sige, bumabatan. Yawatmo ta imam, ha? Ta tenglenka. Ha? Amangan no maigaliska. Saan, kabaelak. Dika kadi nagbain. Alan, yawatmon ta imam, ta tulonganka a bumaba. Agyamanak iti panangitulodmo kaniak ditoy kalapawmi. Awan aniamanna, Crisanta. Sige, mapanakon, Crisanta. Mabiit laeng. Agtsaaka pay. Saanen. Crisanta. Apay? Adda ibagam? Mabalin kadi a kanayonak ti sumarungkar kenka? Ha? Ipalubosmo kadi? Makadanonakon ditoy asienda. Aglayonakon idiay kalapaw daydi Apong Luis a pagaw-awidak. Aginanaakon. Jovelarde! Ni Senyorito Alex. Ania ti ar-aramidenna ditoy? Sadino ti naggapuam, Jovelarde? Dita laeng, Senyorito. Ammom kadi a ti kagurak la unay nga ugali ti maysa a tao ket ti agulbod? Ammok! Naggapuka iti ayan ni Crisanta. Saan kadi? Agpudnoka. Ta no saan, kugtar ti agdisso iti rupam. Saanka nga agrason. Naggapuka iti ayan ni Crisanta, saan kadi? Agsasaoak iti pudno, Senyorito. Dita laeng ti naggapuak. Iti balay ti maysa a pagayamko. Ah, kasta gayam, a. Ti kugtar. Pangaasim, Senyorito. Saanak a lumaban kadakayo. Saandak koma met a dangran. Diak patien a saankayo nga agkitkita ken ni Crisanta. Isu nga ibagamon kaniak ti ayanna. Diak ammo, Senyorito. Kasta gayam, a? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ammok nga agayat ni Senyorito ken ni Crisanta. Ngem saan a mabalin. Gapu ta amangan no saktanna laeng. Amangan no agsagabanto laeng ni Crisanta kenkuana. Uray ania ti mapaspasamak, diak itulok nga agsabat ti dalanda. Nga uray pay ania ti ar-aramiden ni Senyorito Alex. Sige, innakon, apo. Masapul a masapsapaak ita nga agpaasienda. Ta adu ti aramidenmi. Inkam dalusan ti mansion daydi Señor Juanito. Apong, ania ngata no sumurotak laengen kadakayo? Tumulongak met nga agdalus iti mansion. Ha? Ay, saanen, apok. Ditoyka lattan kalapaw. Adu met ti mabalin nga aramidem no kayatmo. Agsibugka kadagiti masetasmo, kadagiti nateng a mulam, ken dadduma pay. Sige, Apong. Laglagipem koma ti kanayonko nga ibaga kenka, apok, a saanka mapmapan idiay asienda gapu ta adda dagiti dursok a lallaki idiay. Amangan no ania ti aramidenda kenka. Wen, Apong, maawatak. Nasayaat. Ala, innak ngaruden. Agan-annadkayo iti dalanyo, Apong. Senyor, tallo a Domingo ti napalabas. Ngem awan pay ni Baldo. Bay-amon ni Baldo, kunak met. Malagipko ngamin, Senyor. Masdaawakto latta a nagpukaw. Agurayka. Amangan no, No ania? No impapatay met ketdi ni Boss Napoleon. Ania? Wen, Senyor. Amangan met ketdi no kasta. Iti ania a gapu a kasta ti aramidenna? Adda ngamin saanda a nagkinnaawatan, Senyor. Mabusor ni Boss Napoleon ken ni Baldo. Ta dayta la kano agbanbannikas ti aramidenna a di tumulong iti trabaho. Ania? Malagipko a pinangtaanna idi ni Baldo. Siguradoka kadi iti ibagbagam? Wen, Senyor! Addaka gayam ditoy kalapaw, amigo. Adda koma ibagak kenka. Ania dayta, amigo? Siguradoka kadi nga awan ammom iti panagpukaw ni Baldo? Amigo? Saan ngata a ti gapuna a nagpukaw ket impapataymo? Ania? Amigo, napudno nga agserserbi kaniak ni Baldo. Isu a diak kayat koma a mapukaw. Amigo, siak kadi ti atapem a makagapu no apay a nagpukaw ni Baldo? Kua, amigo. Amigo, saan a dayta ti immayak ditoy. Saan a ti pumatay, no di ket ti balitok. Ita, no saanta nga agkinnaawatan, nasaysayaat laengen a pumanawkami. Ne, saan, amigo. Awan met ti imbagak a kasta. No kasta ngarud, amigo, punasem ti madi nga atapmo kaniak. Ta no dakes ti atapmo kaniak, amangan no saanta nga agbaligi, amigo. Agpukaw la ketdi ti balitok. O, sige, amigo. Lipatem ngaruden ti naibagak kenka maipapan ken ni Baldo. Ti importante ket ti balitok, amigo. Wen, amigo. Importante ti balitok. Madlaw a nabayagen daytoy a puon ti kayo. Ngem agingga ita, nabnabiag pay. Dayta laeng ta nagangon dagiti dadduma a sangana. Adda gayam sinanpuso a nakaukit iti puonna. Adda pay nakaukit a nagan. Basaek man a naimbag. Lito Olivia. Lito Olivia. Nagan gayam daydi natambangan idi dagitoy. Sige, no nabannogkayon, aginanatayo pay biit. Ituloytayonto manen inton madamdama ti agiruot. Ta kalpasanna, itinto uneg ti mansion ti dalusantayo. Wen, Nana Victoria! Apong Victoria! Jubilarde, barok. Nakaumayka met ditoy mansion. Wen, Apong. Nalagipkayo nga umay kitaen ditoy. Ket nasayaat met ta agdaldaluskayo gayam ditoy. Ni Señora Lorna ti nangibaon kadakami nga agdalus ditoy, barok. Nasayaat no kasta, Apong. Nagdakkel daytoy a mansion. Ngem, awan met ti agnanaed. Wen, barok. Mansion daytoy ti pamilia ti Liberio. Nasisingpet a tattao ti agnanaed iti daytoy. Mannakaawatda la unay. Ngem sayang ta awanda metten. Apong Victoria. Naulpit ngamin dagiti dadduma a tao. ta pinatayda ida. Isu nga iti daydi a gundaway, nagladingit ti entero nga asienda. Tunggal maysa, naawanan iti namnama. Nangruna pay idi mangrugi manen ti kinaulpit dagiti pasurot ni Señor Pedro. Apong? Naranggasda unay. Isu nga in-inut nga agpukaw dagiti trabahador idi. Ngem gapu iti kari ni Señor Pedro a nayonanna ti sueldo dagiti trabahador, immadu manen ti agtrabaho. Daydi Lakay Luis ti mangpatpatibker idi kadakami nga agpatingganto met laeng ti kinaulpit ditoy asienda. Ta dumtengto ti kakaisuna nga agtawid iti asienda. Wen, Apong. Nasao met dayta kaniak daydi Apong Luis. Mangnamnama la unay daydi Lakay Luis a sibibiag pay ti anak daydi Olivia, nga isu ti kakaisuna nga agtawid iti amin a sanikua ti Liberio. No sibibiag, ayanna ngarud itan, Apong? Dayta ti diak masungbatan, baro. Ngem sapay la koma ta dumtengto ti aldaw a sumangpet ti anak daydi Olivia, tapno isu ti mangimaton iti asienda. Ket saanen a maulpitan pay dagiti trabahador. Apay nga inayabannak iti daytoy a disso, baro? Pasensiakayon, Apong. Kasla ngamin aginteresak iti pakasaritaan daydi Olivia ken Lito. Ha? Isu nga inayabankayo ditoy, Apong. Ania ti aramidenta ditoy, baro? Makitayo dayta duduogan a kayo, Apong Victoria? Wen, apay kadi? Adda nakaukit iti puonna, Apong. Kasla adda pakasaritaan dayta a kayo. Ha? Olivia ken Lito ti nagan a nakaukit. Madlaw a nabayagen a naiukit, ngem mabasa pay laeng. Ah, dayta kadi a kayo? Ammom, baro. Dayta a kayo ti saksi ti ayan-ayat ken kinaragsak daydi Olivia ken Lito. Ni Lito idi ti katalek ni Señor Juanito ditoy asienda. Ket tultulongan met daydi Lakay Luis. Nasingpet a baro daydi Lito. Nataer pay. Nagkinnaawatan ngarud da Olivia ken Lito. Ket iti dayta a kayo ti ayuyangda. Ah, kasta gayam, Apong. Nagaramid idi daydi Lito dita iti kunkunada a tree house. Tree house? Wen, baro. Kanaayonda nga umuli iti tree house. Ket ditada nga agsarsarita. Mayat gayam ti pakasaritaanda, Apong. Wen, baro. Adda pay idi gundaway a maysaak a paset iti kinaragsakda. Denggem ta istoriaek, baro. Ha? Nagito gayam dayta agtartaray nga umay ditoy. Nana Victoria! Nana Victoria! Ha? Ilimmuyak ni Olivia. Kamkamatennak. Umuliak iti tree house. Ngem diyo koma ibagbaga nga idiay ti naglemmengak, ha? Ha? Bay-am nga agbirok, Nana. Ha? Sige, Nana. La. Ni, daydiayen ni Lito. Nagbartak a timmaray. Ket daydiay, umulin iti tree house nga inaramidna. Ay, unayen dagiti nga agayan-ayat. Kasda la ubbing. Ay, makabannog ti agtaray. Nana, nakitayo kadi ti naglemmengan ni Lito? Mabalin kadi nga itudoyo? Ay, wen, nakitak. Immuli dita tree house. Kasta gayam, a. Agyamanak, Nana. Ay, agsaganaka, Lito. Anian dagiti dua? Nakaragragsakda. Daydiayen. Umulin ni Olivia iti tree house. Nakaap-apal gayam ti kinaragsakda nga agayan-ayat, Apong Victoria. Wen, Badong, naragsakda a talaga. Uray nakura pay idi daydi Lito. Inaklon latta daydi Señor Juanito ken Señora Medrina. Nasingpet ngarud a talaga daydi Señor Juanito ken Señora Medrina. Wen, Barok. Impategda dagiti trabahadorda. Isu nga agingga ita, ay-aywanan met a naimbag dagiti trabahador ti asyenda. Ne, nagbiiten ti panagdalusyo, Manang Victoria. Wen, Señora. Ket bilibak ta nadalus met. Iti man uneg ken ditoy ruar ti mansion. Wen a, Señora. Ket ita, ta nalpasen ti panagdalusyo, kayatko a mulaanyo iti masetas ti hardin. Ken kayatko nga adda koma ti kanayon nga umay agdalus iti daytoy a mansion. Sige, Señora. Mangdutokak iti kanayon nga umay agdalus ditoy mansion. Agyamanak. Ay, nakalidliday daytoy a mansion. Tunggal addaak ditoy, malaglagipko ni Abirat Medrina. Anian ti nagbanbanaganda? Ala, saanen nga isu ti lagipenyo pay, Señora. Saankayo nga aglidayen a kasta. Kanayon latta a maipalagip kaniak, Manang Victoria. Nabayagen daydi a tiempo. Ngem agingga ita, saan pay laeng a mapunas iti panunotko ti napasamak kadakuada. Diak makita ni Jubilar ditoy asyenda. Sadino ngata a banda ti ayanna? Agingga ita, awan pay ti nagbanagan ti ipapaaramidko kenkuana. Buisit a Jubilarde. Talagan sa met a dina kayat ti agtungpal. Sapulek man ti loko. Oops! Mapanak iti kalapaw daydi lakay Luis. Hey! Hey! Ya! Ya! Agawidakon. Sapaekto manen ti umay ditoy asyenda inton bigat. Ta ituloymi ti agdalus ken agmula idiay hardin ti mansion. Ha? Nakakabalyaw. Ni Senyorito Alex. Naimbag nga orasmo, Senyorito Alex. Sika, baket? Adda man damagek kenka. Ania dayta, Senyorito? Sadino ti pagnanaedan ni Crisanta? Ha? Ni Crisanta? Wen, ti babai a nakaturaw iti daydi lamay ni lakay Luis. Sigurado nga ammom ti pagnanaedanna, saan kadi? Kua. Inasutna ti paltogna. Sika, baket? Ti bala toy paltogko ti kalabanmo no agulbodka. Sadino ti ayan ni Crisanta? Sumungbatka! Kua, senyorito. Diak ammo. Ay! Ania? Agsaoka kadi iti pudno? Wenno dayta mugingmon ti paltogak? Kua, senyorito. Diak ammo ti pagnanaedan ni Crisanta. Ta diak met dinamdamag dayta kenkuana idi immaynak ilamay. Agbilangak, sika a baket. Maysa. Dua. Senyorito! Ha? Ania ti kayat a sawen daytoy? Nasayaat ta addaka, Jubilarde. Gapu ta sika ti sapsapulek. Senyorito. Paltogak koman dayta, baket, no dika dimteng. Apong Victoria, mapankan. Ania ti maipaayko kenka, senyorito? Ta sapsapulennak. Ania ti banag ti ipapaaramidko kenka? Ladingitek, senyorito. Ngem talaga a diak masapulan ti ayan ni Crisanta. Awan ti makaibagak kadagiti nagdamdamagak. Ania? Isu a saandak koman a piliten a mangsapul kenkuana, senyorita. Gapu ta talaga a saan a ditoy Buenavista ti pagnanaedanna. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Uminumak iti arak. Aglemmesak iti arak. Diantre daydiay a Jubilarte. Saan a mapangnamnamaan. Asino ngata met dayta nagtoktok? Disturbo. Ilukatmo, ket sumrekka! Ha? Baldo? Senyorita, mabisinak unayen. Manganak koma. Ania ti napasamak kenka, Baldo? Nagsublin ti pigsak, senyorita, gapu ta nakapanganakon. Ita, isalaysaymo kaniak ti napasamak kenka, Baldo. Apay nga agkakapsutka a dimteng? Ken adda kammuolmo? Binugbogdak dagiti pasurot ni Boss Napoleon. Ania? Kalpasanna, impupokdak iti inaramidda a kasla kulongan ti aso. Ania? Iti ania a gapu nga inaramidda kenka ti kasta? Binilin ida ni Boss Napoleon, senyorito. Iti ania a gapu? Diak ammo. Kagurguranak daydiay a tao. Isu a diak kayaten ti agsubli idiay pagminasan. Lawagem man ti agsarita. Apay, iti ania a gapu a kaguranaka ni Uncle Napoleon? Diak ammo, senyorito. Nadagsen ti darana kaniak. Isu a pangaasim, senyorito. Dinak koman pagsublian idiay pagminasan. Ditoyak lattan a hacienda, wenno saan idiay rancho. Sige. No dayta ti kunam, patgenka, Baldo. Naimbag nga agsapam, senyorito. Umaykan, ta sumangoka iti lamisaan. Nasakit ti ulok gapu iti panaginumko idi rabii. Adda ita ti kapem, senyorito. Apag-isu, nalpasen a tinimpla ni Chayo. Wen gayam, senyorito. Kayatko ti mapan ken sumarungkar idiay kataltalonan. Saan, Baldo. Kuyogannak. Ta adda sapulenta a babai. Ha? Babai? Babai, senyorito? Wen, Baldo. Sapulenta tay babai a nakapuraw. Babai a nakapuraw? White lady? Hustoka, Baldo. Babai a nakapuraw. Ket apaman a masapulanta, saankon a palusposan pay. Idiay kadi kabakiran ti pangsapulanta kenkuana, senyorito? Wenno, amangan met no iti rabii a makitata daydiay a white lady? Senyorito, iti puon kadi ti akasia? Dinak suronen, Baldo. Dispensarannak, senyorito. Ngem, pangsapsapulanta ngarud iti ibagbagam a white lady. Uray sadino a paset ti lubong. Apay, nagsardengka, Baldo? Napangyawko ni Joe Velarde, senyorito. Dakkel ti atrasona kaniak dayta a tao. Mabalin kadi a agisagak ti kabaliok? Apay? Innak singiren iti atrasona kaniak. Joe Velarde, ni Baldo, umasideg ditoy. Agannadka, baro. Sige, umadayoakon. Ni Baldo, apay nga adda ditoy? Sige, agtrabaho kayo. Joe Velarde, apay a nakatakderka lattan? Ha? Apay a dika agtrabaho? Ammok a siak ti gagarayo. Isu nga ur-urayankayo. Ah, ur-urayennakami gayam. Nawayakon a mangkugtar kenka no kayatko. Ania ti basolko kenka? Hoy, Joe Velarde. Pumanawkan ditoy hacienda no dimo kayat ti madaksan. Ania? Nangngegmo ti imbagak? Pumanawkan ditoy hacienda no dimo kayat ti madaksan. Nakitak ti panangkugtarmo ken ni Joe Velarde, Baldo. Ngem dinaka met binales. Ha, senyorito, awan kabaelanna kaniak daydiay. Apay a dinaka balsen? Gapu ta ammona a madaksan laeng no balsennak. Ah, senyorito, bay-annak koma a mangaramid iti kayatko kenkuana. Sige, aramidem ti kaykayatmo kenkuana. Makaammoka. Ala, sakayantan dagiti kabaliota. Ta sapulenta ti babai a pagduyosak. Barok, nakitak ti panangkugtar kenka ni Baldo. Ngem dimo binales. Sabagay, ammok met ti kababalinmo, Barok. Ken saanmo a basta balsen. Gapu ta pampanunotem nga amangan no adda mairaman a trabahador. Ania ti basolko kadakuada, Apong? Awan ti atraso kadakuada tapno aramidenda ti kaykayatda kaniak. Barok. Apay a pakaragsakanda ti mangdangran iti padada a tao? Awan asida. Barok. Nupay kasta, saan a mabalin a pumanawak ditoy hacienda. Agingga a saan a ni Señor Pedro ti mangpapanaw kaniak. Wen, Barok. Ket aramidenmi met ti amin a kabaelanmi nga agtrabaho tapno saanka a madaksan. Masapul a mataming a naimbag dagiti mula ditoy. Iti kasta, nawadwad latta ti maapit. Ket gapu iti dayta, magustuannaka latta ni Señor Pedro. Agyamanak, Apong Victoria. Dimi met kayat a pumanawka ditoy hacienda. Wen, Barok, saanmi a kayat a pumanawka. Senyorito, apay kadi a nagsardengta iti batog dayta a kalapaw? Kalapaw dayta daydi lakay Luis. Ket ditoy a nakitak idi ni Crisanta. Ti White Lady, senyorito? Wen, Baldo. Amangan met no kabagian daydi lakay Luis. Diak ammo. Ngem awan ti makasungbat iti dayta kadagiti nagdamdamagak. Wen gayam, senyorito. Asino itan ti agnanaed iti dayta a kalapaw? Ni Joe Velarde. Ni Joe Velarde? Wen. Ala, umayka. Mapanta iti abagatan. Bareng makitata dita ni Crisanta. Mabiit laeng, senyorito. Mabiit laeng. Apay? Urayennak met ta umasidegak dita kalapaw. Ania ti aramidem dita? Basta buyaem ti aramidek, senyorito. Napuoranen ti entero a kalapaw, senyorito. Apay a pinuoram? Tapno agnakem daydiay a Joe Velarde. Ala, mapantan. Hi! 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 Manong Dupinante! Manong! Apay? Da Senyorito Alex ken Baldo! Apay? Pinuranda ti kalabaw! Ania? Wen, Manong, nakitak ida. Pinasgedan ni Baldo ti kalabaw ket pimmanawdan. Ania? Dagiti awanan bain. Kitaem, Manong Jubilarde, dimmapo ti kalabaw daydi Apong Luis. Dagiti awanan asi. Apay kadi a kastoy ti inaramidda, Manong Jubilarde? Addan sa met dida magustuan kenka? Isu a pinuoranda ti pagnanaedda? Dika agdanag, Manong Jubilarde. Bangonentayo manen ti kalabawmo. Agtitulongtayo nga agaramid iti kalabawmo, Jubilarde. Tulongandaka, Manong Jubilarde. Agyamanak kadakayo. Ngem panagkunak, saan sa laeng nga iti disumayan ti kalabaw daydi Apong Luis ti pagaramidantayo iti kalabawmo. Iti laengen asidegko. Naimbag idiay ta medio adayo. Agyamanak kenka, kabsat. Agyamanak met kadakayo amin. Kasano daytan, Barok? Awanen ti pagturogam. Mapanka kadi idiay farmhouse? Saan, Apong. No kayatmo, sumurotka laengen kaniak iti panagawidko. Saanen, Apong. Saan a balen. Sabagay, adu latta ti kalapaw dagiti trabahador ditoy a pagturogam. Wen, Apong. Sige ngarud, Barok. Agawidakon. Wen, Apong. Ket agannadkayo iti dalanyo. Limneken diay init. Ngem saan pay nga immay ni Manong Joe Velarde ditoy tanap. Sabagay, ammok a makumikom ita. Agawidak laengen. Lerio iti tanap, panawankayon. Agsubliakto manmi inton bigat. Nagpipintaskayo. Ken nagbabanglokayo. A kas iti kinapintas ken kinabanglom, babai a nakapuraw. Ha? Manong Joe Velarde! Diak nadlaw ti asidegmo. Naimbag nga orasmo. Kasta met kenka, Crisanta. Ha? Naliday ti rupam. Ania ti napasamak kenka? Awan. Awan, Crisanta. No makitkitaka a naliday, malidlidayanak met. Crisanta, sika laeng ti liwliwak. No kasta, nalidayak. Ngem no malagipka, maikkanak iti kired. Manong Joe Velarde. Malagipko dagiti imbagbagam kaniak a nasaysayaat ti napakumbaba, ngem ti darasudos, a ti parikut, no adda pay sabali a solusionna, isu ti aramiden. A saan ket nga agdarasudos, ta amangan no isu ti pakaisagmakan. Wen, pudno dayta, Manong Joe Velarde. Agyamanak ta dimo malipatan dagita a naibagak. Ket kanayon koma ti ikakamangtayo iti Dios. Ta isu ti kanayon a tumulong kadatayo. Itangadtayo kenkuana dagiti amin a parikuttayo. Crisanta. Sidadaan a tumulong ti Namarsua kadatayo, Manong Joe Velarde. Ay na, agyamanak, anakko, ta nagawidka manen. Kinapudnona, kailiwka, anakko. Oh, ania ti kayatmo nga ilutok a sidaenta? Ibagam, anakko, ta aglutoak. Uray ania, nanang. Basta dakayo ti mangluto. Ta sino koma pay nga iti agluto no di siak? Ay, naimbag koma a no addan babai nga ikallaysam, ta isunto ti mangiluto iti kayatmo a sidaen. Wen, nanang. Madanonto dayta. Ala ngarud, aginanaka pay ta innak agluto, anakko. Anak, Oh, Nanang. Apay a dikay pay la naturog? Rimmuarkayo pay laeng. Addaka pay la ditoy ruar nga agin-inudo, anakko. Apay a dika pay la maturog tapno makainanaka? Saanak pay a makaturog, Nanang. Anak, madmadlawko kenka sipud simmangpetka a nalidayka. A kasla adda parikutmo. Ania kadi dayta, anakko? Kua, Nanang. Siak ti inam, anakko. Isu nga ibagam koma kaniak no aniaman dayta a parikutmo. Parikutmo kadi idiay asienda? Iti trabahom? Wenno kadagiti amom? Kua, awan daytoy, Nanang. Saandak a pakadanagan. Kabisadokan, anakko. Nakataltalnaka no kasta nga adda parikutmo. Nanang. Isu a mabalin kadi nga ibagam kaniak, anak? Nabannogak laeng, Nanang. Madi ti riknak. Dayta laeng. Siguradoka kadi, anakko? Wen, Nanang. Ala, inkayo ket maturogen. Uray sika, maturogka metten tapno makainanaka. Nangruna ket kunam a madi ti riknam a nabambannogka. Ken sigurado a masapaka manen nga agriing inton bigat. Sige, Nanang. Ala, umunakayon. Sige, anakko. Panawanka pay ngarud ditoy paraangan nga agin-inudo, ha? Wen, Nanang. Oh. Agliblipak ni Joefil Arte. Ngem ammok, adda parikutna. Diosko, dimo baybay-an ti anakko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Anak, agkapeka pay. Napudoten ti kape. Adtoy. Agyamanak, Nanang. Ita kadi a parbangon ti ipapanawmo? Wen, Nanang. Nasken ngamin a makadanonak a dagus idiay asienda. Oh. Anak, ania ngata no saankan nga agsubli idiay asienda? Kua, saan a mabalin, Nanang. Kasano ngamin, ket amangan no maparparigatka met idiay. Diak mabalin a panawan ti asienda, Nanang. Ala, maawatanka, anakko. Basta agan-annadka koma a kanayon. Wen, Nanang. Dakayo a sabong ti lirio. Simmingisingen ti init. Ngem diak mauray ni Manong Jovelarde. Nakalidliday ngamin idi kalman. Ammoyo kadi ti makagapu? Gapu iti kinaulpit dagiti padami a tao. Crisanta, naimbag nga orasmo. Ha? Manong Jovelarde, kunak no saankan nga umay ditoy tanam. Nakairuamakon ti umay ditoy. Tunggal kastoy nga agsapa. Naammoak ken ni Apong Victoria ti inaramid ti pasurot ni Señor Pedro kenka. Ket ti panangpuorda iti kalapaw daydi Apong Luis a pagnanaedam ita. Nasaona gayam kenka. Agan-annadka a kanayon, Manong Jovelarde. Wen, agan-annadak, Crisanta. Liklikam ti dakes. Liklikam ti pakaikursongam. Dimo itulok nga agbalinka a kas kadagiti dakes a tattao. Agari latta koma kenka ti kinaimbag, ti ayat. Agtalinaed koma kenka ti kinapakumbaba. Ta babaen dagita, ni Apo Dios ti mangsupapak kenka. Crisanta. Tunggal umayak agkararag ditoy tanam, no kastoy nga agsapa, ikarkararaganka latta. A sapay la koma, ta ilisinaka iti peggad. Agyamanak, Crisanta. Kasla nagbiit, amigo. Ita, aglutlutotayon iti balito. Ania met, amigo? Ngem agurayka. Mabayag kadi pay ti pannakaluto ti balito? Saanka nga agganad, amigo. Damadama pay laeng ti prosesona. Ngem, mabiit dayta. Nasayaat no kasta. Ay na, maragsakanak unay, amigo. Lorna, amangan no kayatmo ti sumurot kadakami ken ni amigo Napoleon a mapan idiay siudad. Apay, ania ti aramidenyo idiay? Inkami agilako iti balitok. Ha? Wen, Lorna. Isu a no kayatmo, sumurotkan kadakami ken ni Napoleon. Kua. Saanen, Pedro. Ditoyak lattan mansion. Ammom met kaniakon. Awan essemko nga agpasia-pasiar. Isu nga agbatiakon. Sige, adda kenka dayta, Lorna. Dayta ti pudno a napasamak, Señor Pedro. Isu nga diakon kayat ti agsubli idiay pagminasan. Ala, umannugotak iti dayta, Baldo. Napatpateg kaniak ti balitok, ngem iti sika. Señor. Saan a bale a dika agsubli idiay pagminasan. Basta agtrabahoka ditoy hacienda. Areglado, Señor. Ken, mabalin kadi a siakon ti pagbalinenyo a katelek ti hacienda? Ania? Wen, Señor. Siak laengen. Ta saan met a kabaelan ni Joe Velarde. Dayta la magna-magna ti ar-aramidenna ditoy hacienda. Isu a sukatak laengen, Señor. Siakon ti pagbalinenyo a katelek. Baldo, bay-am a ni Joe Velarde ti katalek ditoy hacienda. Gapu ta ad-adda nga agtalekak kenkuana. Adayo a talkek ni Joe Velarde ngem iti sika. Señorita, apay a dika simmurot kada Señor Pedro a nagpasiudad? Saan pay nga ita ti isusurotko kadakuada. Sabali ti adda iti panunotko ita. Awan sabali no di ti babai a nakapuraw. Ti White Lady? Apay a diak masapulan? Apay a saan nga agpakita kaniak? Señorito, amangan met no engkantada daydiay a babai. Ti la sasawem met, Baldo. Kasano met ngamin? Babai a nakapuraw. White Lady. Amangan no engkantada. Sumardengka! Dinak suronen. Agsaganaka ketdi, ta rummuarta manen. Sapulenta ni White Lady. Barok, nakitak da Baldo ken Senyorito Alex. Nakakabalioda manen, ket nagpalaodda. Nakitak met ida, Apong. Ket ammok lattan ti makagapu. Sapsapulenda ni Crisanta. Wen, nalabit a sapsapulenda ni Crisanta. Ngem narigatda a masapulan. Gapu ta awan ti makaammo kenkuana. Pudno dayta. Gapu ta diak met imbagbaga kadagiti tattao ditoy a ni Crisanta ket apok. Nasayaat unay, Apong. Ket sapay koma, ta saanto nga agsabat ti dalan da Alex ken Crisanta. Sapay koma. Naglamuyot a tilmonen daytoy nga arak. Naimas. Masuronak, Senyorito. Sino ti pakasuronam? Daydiay a Joe Velarde. Agasem, isu kano ti talken ni Senyor ditoy hacienda. Kayat a sawen dayta a saannak a talken ni Senyor. Ania? Agasem, imparupa ni Senyor kaniak a saannak a talken. Ket daydiay a Joe Velarde nga aginlalaing ti talkenna. Bay-amon, Baldo. Saanmon a kontraen ni Lolo. No ania ti kayatna para ditoy hacienda, saanmon a kontraen. Ta amangan no madaksanka laeng. Nalawag? Ngem, Senyor. Baldo, bay-am laeng ni Joe Velarde. Saan a mapunas ti gurak iti daydiay a tao. Inagawannak iti takem. Imbes a siak a nabaybayagen nga agpapaay kadakayo ti rumbeng a katalek ditoy asienda, ngem saan met. Ta napan metten iti kabarbaro pay laeng. Napan iti daydiay a Jubilarde. Aga-agaw. Baybay-amon kunak met. Ala, ituloyta ketdi ti uminum. Ah, senyorito. Adda kurang ita rabii. Ania manen dayta? Babai. Sika talaga, Baldo. No kayatmo, innak mangala iti babai. Ditoyak pay laeng paraangan ti kar-aramid a kalapawko. Ay, agpahanginak pay man ditoy. Apong Luis, ladingitek ti panangpurda iti kalapawmo. Ket ita, nangbangon dagiti kakadua ditoy asienda iti sabali pay a kalapaw a pagnaedak. Ngem dikay agdanag. Agpullonto met laeng dagiti mangirurumen. Ania daydiay? Babain sa ketdi daydiay nakikkis. Kitaek no ania daydiay. Amangan met no ania ti napasamak iti daydiay a babai. Dita a banda ti nakangngegak. Agturongak dita. Nasayaat met ta naawanan iti puot daytoy a balasang. Gapu iti panangparusokko kenkuana. Tiamba. Nakitaka idin, balasang. Napintaska. Isu nga uray medio adayo ti ayanmo, immayak latta tapno kemmegenka. Sayang, saanka idi a nalagip. Di sika koman ti innalami nga impan idiay bantay. Kaububingam, kalaslasbangam, magagaranakon a talaga. Ti nasayaat, idi suka pay laeng, nalasbang a balasang, masapul nga siak ti makauna kenka idi suka. Magagaranak unayen. Ub-ubengka. Adda nangkoda kaniak. Sinoka? Agmaymaysaka kadi ditoy kalapawmo? Wen, Manong. Ayan dagiti kabbalaymo? Awan ni nanangko, ta napan idiay sentro. Nabigat pay laeng nga agawid, ta timmulong ngamin iti trabaho iti gayyemna nga adda karinderiana. Kasta? Sige. Saanakon a pumanaw ditoy. Bantayanka pay laeng. Amangan no subliannaka daydiay a tao. Agyamanak, Manong. Mabutengak nga agmaymaysa. Agyamanak, ta addaka a nangisalakan kaniak. Ayan ti babai a kunam? Nagbayagka metten. Itay pay nga ur-urayek ti isangpetmo a babai. Adi, senyorita. Ngem awan. Anay, anayko. Ania ti napasamak kenka? Oh, sayang. Adda koman babai nga isangpetko. Ngem adda met lalaki a nangkugtar kaniak. Nagpigsa ti panangkugtarna kaniak, senyorito. Dandani diak makakuti. Ania? Naimbag laengen ta nakatarayak. Inkarigatak ti madayo. Asino dayta a lalaki a mannakibiang? Diak nailasinan, senyorito. Pudno a sellag ti bulan. Ngem nakabungot daydiay a lalaki, isu a diak nailasin. Ania? Nakaabungot? Wen, senyorita. Sayang, nagpintas pay koma daydiay a balasang. Sayang a talaga. Ngem, no maduktalak ti kinasiasino daydiay a lalaki a mannakibiang. Paltogakon. Duduoganen daytoy a kayo. Ngem agingga ita, sibibiag pay laeng. Nupay kasta, addan dagiti dadduma a sangana a nagango. Daytoy a kayo ti pinagbalin idi ti agnagan iti Lito a tree house. Ket isu met ti ayuyangda iti agnagan iti Olivia. Naragsakda idi. Ket kasla makitkitak ti kinaragsakda. Ngem, sayang. Ta gapu iti kinaulpit ti tao, agpadada nasimina ditoy a biag. Jubilate! Ah, senyorita. Dakayo met gayam. Naimbag nga orasyo. Ania ti tangtangadem iti dayta duduogan a kayo? Kua, awan, senyorito. Nagaddayon toy nagturongam? Baybay-am sa met ti trabahom iti asienda. Saan met, senyorita. Inaldaw nga agtrabtrabahoak, ken inaldaw a sarungkarak dagiti amin a klase ti mula ditoy asienda. Matartaripatoda amin. Saanmi a baybay-an ti asienda. Nasayaat. Umayka. Sumurotka kaniak. Sadino, senyorita? Makipagsapulka met ken ni Crisanta. Ammok nga ammom ti ayanna, ngem iliblibakmo la kaniak. Isu nga ita, sumurotka kaniak, ta isurom ti ayanna. Saandak koma a piliten, senyorita. Ta talaga a diak ammo. Pues, iti kanito a saanmo a maitudo ti ayan ni Crisanta. Inasutna ti paltogna. Daytoy paltogko ti manggudas iti biagmo no saanmo nga isuro ti ayan ni Crisanta. Ania? Diak kayat ti maul-ulbodan, Jubilarde. Isu nga agtungpalka laengen no dimo kayat ti matay. Ania ti aramiden ni Jubilarde iti dayta a gundaway, gagayyem? Diyo liwan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Lirio iti Tanap. Lirio iti Tanap. Ti napalabas, iti panagawid ni Jubilarde iti balay ti inana, nadlaw ti inana ti kinaliday daytoy. Dinamagna no ania ti parikut ken paglidlidayan ti baro. Awan sabali nga insungbatna no di madi ti riknana ken ti pannakabannogna. Saan a patien ti inana daytoy, ngem inkararagna laengen a saan koma a baybay-an ti Dios ti anakna. Iti maysa a rabii idiay asienda, adda nangngeg ni Jubilarde a nagikkis a babai. Nakitana ni Baldo a nakasakroy iti maysa a babai. Idi indisso ni Baldo ti babai, ginandatnan a ramesen. Kinugtaran daytoy ni Jubilarde agingga a timmaray. Kasta unay a buteng ken sangit ti babai. Iti maysa nga aldaw, immasideg ni Alex ken ni Jubilarde. Imbagana a sumurot daytoy kenkuana tapno isurona ti ayan ni Crisanta. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Lirio iti Tanap. Ammok nga ammom ti ayan ni Crisanta, ngem iliblibakmo laeng kaniak. Isu nga ita, sumurotka kaniak, ta isurom ti ayanna. Saandak koma a piliten, ta talaga a diak ammo, senyorita. Pues, iti kanito a saanmo a maisuro ti ayan ni Crisanta. Inasutna ti paltogna. Daytoy paltogko ti manggudas iti biagmo no saanmo nga isuro ti ayan ni Crisanta. Ania? Diak kayat ti maul-ulbodan, Jubilarde. Isu nga agtungpalka laengen no dimo kayat ti matay. Senyorita. Ala, sumurotka kaniak. Ta no saan, paltogakon dayta mugingmo. Diosko, nakitak a pinaturongan ni Senyorito Alex iti paltog ni Jubilarde. Kalpasanna, simmurot ni Jubilarde kenkuana. Ay na, saanmo koma a baybay-an ni Jubilarde, Diosko. Ispalem iti aniaman a pegkan. Ispalem koma, Diosko. Ania? Talaga kadi a dimo isuro? Nagaddayon ti pinagnata, a. Talaga, diak ammo, senyorito. Kas nangngegmo met kadagiti nagdamdamaganta. Saanda nga am-ammo ti sapsapulan. Imposible! Senyorito. Jubilate, saanta nga agsardeng. Adun ti bannogko a nangsapsapul ken ni Crisanta. Isu a masapul a makitak. Masapul a matagikuak. Ania? Sige. Ituloyta ti agsapul. Saanta nga agsardeng. Boss Baldo! Adda ibagak! Ania ti ibagam? Ta immayka pay laeng ditoy farmhouse, sika a trabahador. Naammoak a sapsapulen ni senyorito ti babai a nakapuraw. Ket? Ibagak ti ammok, boss. Ngem masapul a ni senyorito ti kasaritak. Ayanna kadi? Saan pay a simmangpet. Sige ngarud. Agsubliakto inton rabii, boss. Ta ni senyorito Alex ti kasaritak. Nakadanonta payen ditoy karayan. Ngem dita latta masarakan ni Crisanta. Agsublitan idiay asienda, senyorito. Sumipngeten. Amangan no makasalawta iti dakes a tattao, ket maisagmakta. Laglagipem daytoy, Jubilarde. Iti kanito a maammoak nga ilemlemmengmo ni Crisanta, patayenka. Ania? Sige. Agsublitan idiay asienda. Senyorito, naimbag ta simmangpetkan. Senyorito, ur-urayennaka daytoy a trabahador. Dina met ngarud ibaga kaniak ti kayatna nga ibaga kenka. Dayta ti pudno, senyorito. Ania dayta nga ibagam? Naammoak ngamin a sapsapulenyo ti babai a nakapuraw. Adda ammok maipapan kenkuana. Senyorito. Ania ti ammom maipapan kenkuana? Sige, ibagam a dagus. Ngem iti maysa a kondision, senyorito. Diantre! Sige! Ikkanka iti kuarta. Ammok a dayta ti kondisionmo. Oh, adtoy ti kuarta. Kukuam amin daytan, agbibisin. Agyamanak, senyorito. Ita, ania ti ibagam maipapan ken ni Crisanta? Ammom kadi ti ayanna? Diak ammo, senyorito. Ngem daytoy ti kinapudno. Ibagam no ania dayta, diantreka ketdi. Ti babai a sapsapulenyo ket apo ni Baket Victoria. Ania? Ania? Apo daydiay a Baket Victoria? Dayta ti naduktalak, senyorito. Apo gayam daydiay a Baket Victoria ti babai a sapsapulen. Tumulongak nga agparaspas iti ruot ditoy tambak. Kalpasanna, innakto sarungkaran ti mansion. Amangan no adu manen ti ruot a nagtubo iti hardin. Ay! Baket Victoria! Ha? Ni Baldo? Sumurotka kaniak. Darasem. Ha? Sadino? Basta sumurotka kaniak. Agawaamen a! Diantreka a baket. Ulbodka gayam. Senyorito. Natangken met ti ulbodmo, ania? Ania kadi ti ibagbagayo, senyorito? Nagdamaganka idin maipapan ken ni Crisanta, ngem nagulbodka. Ta ti kinapudnona, ket apom ni Crisanta. Ha? Ala, ita met laeng. Mapantayo iti pagnanaedanyo. Ha? Kua? Diak am-ammo ti ibagbagam a Crisanta, senyorito. Panagkunam ngata ket agliblibak diay padam a trabahador ken agbibisin iti kuarta nga agipulong kaniak? Ha? Nangruna ta dakkel a gatad ti intedko kenkuana? Ha? Impudno kaniak daydiay a trabahador a ni Crisanta ket apom. Saan a pudno, senyorita. Dika nagulbod pay. Ala, baket Victoria. Ita met laeng, mapantayo iti pagnanaedanyo. Ta kayatko a makita ni Crisanta. Saan! Diak ammo ti ayan dayta a Crisanta nga ibagbagam, senyorita! Darasem ti magna, sika a baket. Ay. Ay, Sobang. Nagadayo metten ti pinagnatayo, senyorita. Nabannogakon. Aginayadtayo koma a magna. Laglagipem, sika a baket. Ti tumengko. Iti ganito nga agulbodka, paltoganka. Ha? Ta awan met laengen ti serserbim ditoy lubong. Ania? Amigo, dakkel a gatad ti naglakuanta iti balitok. Talaga, amigo. Isu ti mangunar, nasaysayaat no agkinkinnaawatanta a kanayon. Iti kasta, nanannayas ti panagkakaduatayo. Wen, amigo, ammok dayta. Saanta koma nga agap-apa, amigo, tapno nasayaat latta ti taray ti pagkuartaan. Hustoka, amigo. O sige, agdiretsotayon idiay mansion, amigo. Adda kenka dayta, amigo. Agorio, idiretsom idiay mansion. Adtoy, agpalamiiskayo pay. Naimas dayta inaramidko a juice, ta presko a prutas. Agyamankami, amiga. No ania ti kasapulanyo, ayabandak laeng. Siakon ti mangasikaso kadakayo, ta adda ar-aramiden ni Marciana. Sige, ket ammom kadi, Lorna? Dakkel a gatad ti naglakuanmi iti balitok. Ha? Pudno dayta, amiga. Diak la impagarup a nabaknang gayam iti balitok ti bantayyo. Adu ti kargana a balitok. Ania? O, ala, amigo. Amigo. Agpalamiista pay. Wen a. Kalpasanna, bilangentanto manen ti kuarta a naglakuanta. Ket agbingayta. No kasta, daytoy ti kalapawyo, Baket Victoria? Wen, daytoy ti kalapawko. Senyorita, awan met ti makitak a babai a nakapuraw ditoy. Baldo? Ha? Serkem ti kalapaw. Ha? Sapay koma ta awan dita kalapaw ni Crisanta. O, sige, senyorita. Serkak dayta kalapaw. White Lady. Ay. Ditoy gayam ti pagnanaedan ni Crisanta. Nagaddayo met gayam. Nupay kasta, saan a parikut. Kamaudiananna, makitakon ti babai a nakapuraw. Sapay koma ta awan iti uneg ni Crisanta. O ania, Baldo? Adda kadi dita? Senyorita! Awan tao ditoy uneg ti kalapaw. Ania? Awan ti tao iti kalapaw, senyorita. Sige, sapulem iti aglawlaw. Agawa! Agawa, senyorita. Awan talaga, senyorita. Diak nakita ti babai a sapsapulenta. Amangan met no nagulbod laeng daydi a baket. Ania? Pinannognak laeng, senyorita. Amangan met no saan a ditoy ti pagnanaedan daydiay a Crisanta. Ay, anay ko, ti takiagko, senyorita. Klaseng guyodmo. Putdek daytoy takiagmo babaen ti paltogko no dika agsao iti pudno. Anay ko. Baldo? Senyorita? Paltogam ti takiag daytoy a baket. Ha? Uray ania ti mapaspasamak, diak ipudno a ditoy ti pagnanaedan. O ania, Baket Victoria? Saanka kadi pay nga agpudno? Imbagak met ngaminen kadakayo. a diak kapkapin-ano ti babai a sapsapulenyo. Diak am-ammo daydiay a tao. Ulbodka met gayam a bakbaketam. Oh! Baldo! Apay a dimo tiniro ti takiagna? Sige, senyorita. Pautogakon ti takiagna. Kanalbuong ti balto diay nangngegko, a. Adayo ti nakangngegak. Ngem, kasla iti ayan ti kalabawmi ken ni Apong. Ha? Asino ti nagpaltog dita? Adda ngata mangnganot a nakadanon dita a banda? Ti nasayaat, sumalogakon. Lirio iti tanap. Panawankayon, ha? Agsubliakto manen. Asino ngata dagiti mangnganot a nakadanon iti banda nga ayan ti kalabawmi? Masapul a makitak. Amangan met no dagiti tarakenmi ken ni Apong ti an-anotenda. Kaasiyo, pumanawtayon ditoy. Saanyo a paltogan dagiti tarakenmi a kalding, kas kada manok. Saan kadi a nasaysayaaten a dagita tarakenyo ti paltoganmi, ngem iti sika? Isu a no kailalaam ti biagmo, nasaysayaaten no ibagam ti pudno. Ania koma a kinapudno ti ibagak kadakayo, senyorito? Awan ti maipudno. Ta talaga met a diak am-ammo ti babai a sapsapulenyo. Daydiay pay ti maysa a kalding. Ay! Ay na! Diyo in-inuton a paltogan dagiti tarakenko. Pangaasiyo. Baldo, saanen a dagiti dingwen ti paltogam, no di ket isun a mismo. Senyorito, siguradokayo kadin iti dayta a desisionyo? Wen, Baldo. O, sige, senyorito. Adaywan ngaruden dayta a baket. Dumistansiaka. Sige. Ta innak agtugaw iti daytoy a bato. Kabuyaak man ti panangpaltogmo iti daytoy a baket. Wen, senyorito. Lalaingem a bato! Areglado, senyorito. Sige, Baldo! Paltogam! Saan! Kaasiandak! Saan! Agbilangak, baket Victoria, iti tallo, ha? Ket no dika pay la agpudno, talaga ti biagmo ti agsurat. Maysa, dua, tallo. Ti Apo! Pudno! Sikan ti makitkitak, babai a nakapuraw. Nagparang ti engkantada, senyorito. Apay, ania ti kasapulanyo? Ah? Inan-anoyo ni apongko? Ken apay dagiti dingwenmi a pinalpaltoganyo? Kua, napintas a dayag. Dispensaran. Dayta ti resulta ti panaglibak daytoy a baket. Ket ita, ta nasapulankan, saanka a palusposan pay. Nasken a sumurotka kaniak. Apay, iti ania a gapu a sumurotak kenka, Senyorito Alex? Nabayag a naglemmengka. Isu a kayatka a kanayon a makita. Sumurotka kaniak idiay farmhouse, ket idiaykan nga agnaed. Ania? Dika agdanag, babai a nakapuraw, ta agbiagka kas maysa a reyna. Saan a mabalin ti kayatyo a mapasamak, senyorito? Dika makibiang ditoy, sika a baket! Ah! Apo! Diritanyo ni apongko! Awan basolna kadakayo! Pues, nasken a sumurotka kadakami iti panagsublimi idiay farmhouse. Ania ti kasapulanyo kaniak? Apay a nasken a sumurotak kadakayo? Basta sumurotka kadakami. Sika ti pagbalinen ni senyorito nga asawana. Isu a sumurotkan. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.